Jongsi neliphan pini allegation do pulote neli ke CBI si neli ke welcome lo. Ne kam ne klembomlo. Ko-an ma bang nangkejongtap, ko-an ma bang nangkeputap. Ansi arnivang ne si monit atum ke nelong ke nangchepe-okdunji pu bang mo het tame Korkanthi ta arong pen nangdunthujapo pu ke. ED vanglo pulote notice notice do nangji lapen ke neli hem ta kali lake alangtum labang ke political conspiracy. Neli ke alangtum kejong pulote approve do nangli, nangliphan pine chokche pu nangkejong, ba heno pine chonghude nangkejong ke, jate isi approve do nangji mati. Without proof ke koson alangtum nang. Approve avepin pulote nangli thangle jongtap ret, soitap ret, akoi pitap ret ke malo lake. Lake bang akam lo. Je neli ke ED pen aphu thulang CBI, CBI si neli ke kipulo latum aphan bang. Pini approve dolo te lake. Ansi ke lahai kapachethang. Hem nangtum chinilo neli ke election thurthe ako pensi hadak intelligence ahem kachikip. Nangtum chinilo. Amat laso ahem foundation memedet amat crack hoilo, neli sopo ta first class company. Nangtum chinilo Kache Construction pen chenglok, Inglong Construction, tovar pen chenglok, neli sopo akam keklem nangtum nani kaheno dak theklong ma. Ete akoi si pichon mat. Kachobai. Lake Miss Propaganda pulo. Ete ED vanglo pulote notice notice do nangji lapen ke neli hem ta kali lake alangtum labang ke political conspiracy lapen political motivated lapen vang masi vangve, lasi neli ke aphrang pen lo ningkan thom phli pho aphrang lo. Jongsi neliphan pini allegation do pulote neli ke CBI si neli ke welcome lo. ED pen angsong ke ningkan phli pho aphrang nangtum chini, nangtum channel hoi pen neli pangdak pon-ol. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction neli under kedo ahut kaprek kaprek department jongsi pini allegation do pulote, je neli ke ED pen aphu thulang CBI, CBI si neli ke kipulo latum aphan bang. Pini approve dolo te lake. Ansi ke lahai kapachethang tap. Non malom nangtum ta chinilo. Je along tina constituency tame Congress lapen APHLC nangdunjap, nangdunjap nangtum theklonglo. West Karbi Anglong ke District Mahila Congress a committee a president pi pen chenglok angton si nangdunjaplo. Amreng along Mondol Congress pen chenglok angton nangdunjaplo. Nilip constituency Mondol Block Congress a president pen chenglok angton nangdapjilo. APHLC nangtum ta chinilo, arnivang si asuri suri aphai atum nangkejondun. Adon ke asuri suri amonit atum nangkejondun along tin constituency. Atumi hata Rongkhang, atumi dike Nilip, pini abang ke Singhason, dak asuri thom abang do nangtum theklongpo. Lahai amatsi non neliphan jongjong alam si halatum ke pulo je ladak ke alang hem ED kedo. ED dote nangtum ta channel along theklong-ik ente. Dak police kevang ba ED officer atum kevang. Lasi lahai ke mane neliphan nongnam nangkejoji aphan mate politically la conspiracy mane la politically la neliphan anong nangkejoji aphansi lahai ke keklem lake. Lake opposition atum akam lo, ba akam lo, nelitum akam nelitum klembomlo. Neli duty arnivang klembomlo lapen lahai kapachethang tap a channel atum aphan. Prag channel pen chenglok, lapen ke ND24 pen chenglok, Pratidin pen chenglok, neli defamation case pi-etlo, lapen criminal case pi-etlo, High Court along, lasi alangtum aphan pini pen hearing dopo. Lapen sir, dak kisuman dak Karbi Anglong political atum tame inut banghini atum laso aputhak kejong apot ke nangli hit pen. Neli ke alangtum kejong pulote approve do nangli, nangliphan pine chokche pu nangkejong, ba heno pine chonghude nangkejong ke, jate isi approve do nangji mati. Without proof ke koson alangtum nangji. Approve avepin pulote nangli thangle jongtap ret, soitap ret, akoi pitap ret ke malo lake. Lake bang akam lo. Ne kam ne klembomlo. Ko-an ma bang nangkejongtap, ko-an ma bang nangkeputap. Ansi arnivang ne si monit atum ke nelong ke nangchepe-okdunji pu bang mo het tame Korkanthi ta arong pen nangdunthujapo pu ke. Lasi monit atum ko-an ma na, laso neliphan nangkejong rat ke chini. Development akam ta klembomlo. Karbi Anglong aphrang Congress kedo pen non kachingthur prekjak, prekjak asap sup theklonglo. Prekpik kalilang he, asap asi kachelar dolo, monsam dolo Karbi Anglong, lahai ta monit atum chinilo, lapen ke kaprek kaprek a political party atum ta ingraibomlo, lapen Team Karbi Anglong alongsi nangchepa-okdun bomlo. Lahai chinisi lake jongjung nangkejong pon ta. Lahai alangtum akam lo, lake neke pene lake ne chujeng lake klem jang monit ta kali, nangtum chinilo ke lake. Tuliram Ronghang ke lake rat aphan ke kaita klempi bompo, 24 hours ta klempi bompo, un-an ke klempi bom. Bang hala nangkejong ta bang akam lo, neli keklem akam ta ne kam lo. Chokpo bo. La corruption pen dosi hem nangli hem kachini. Neli hem nangtum chinilo, neli ke election thurthe ako pensi hadak intelligence ahem kachikip. Nangtum chinilo. Amat laso ahem foundation memedet amat crack hoilo, neli sopo ta first class company. Nangtum chinilo, Kache Construction pen chenglok, Inglong Construction, tovar pen chenglok, neli sopo akam keklem nangtum nani kaheno dak theklong ma. Ete ako isi pichon mati. Bang kam chong klemlo, farm klemlo, neli sopo kam klemlo puke, nani ketok do ma. Mane politician asopo ba adon arap kam klemlo puke, tokte mati. Hadak jitu hem achikim ke lake, alongle ta methang alongle. Neli si aphrang ke, neli si ke thik pon he. Sa neli sopo amen si neli bikok amatsi, non alang. Halaso ahem abang ke, dak abang ke, chikli abang cheso crack chetlo, lapen foundation meme chairman ing dak ke Diphu ke, chair so ke crack dolo, hala dismantle kurilo, methang chikimlo, lake banana kuti ta ave mati, alangtum apeklang tap mati lake. Lake ko-an lo nangtum chini theklo, hem ni tangte lang ete. Kuti ni thom bak do tahai, bang contract klem bo kete. Bang da kedoji aphan ke kechethiklo lake. Lasi bahai nangkejong tap alam ke akoi kepi tap lake bang akam lo. Kali ma kalang lake. Neli kachikilo, ne sopo kimlo, ne dodunpo lake. Kalang. Ne sopo ta bang arai do. CM asopo pule sakuri klemlo, contract klemlo, business klemlo. Puke kali mati, kalang ma kalang. Choi pon.